apia potong ke koisi sita asol ahok bet aku benek ke aduk ke doke apia puji mapu hala tumpan school ben piposi wangdar klu ma wangda piposi tek tek malah ya khobor ke chen unde ya join ne mapu kan an ke 27 jon pulote ko an loke ba lake lahai program ben lo kulsin ilitum ke matang lase lahai laso program mang kan wangta nili ningje bom rat pen sipineng edon phoke pusita cirung neng laso program ke pi hekser amune tumpan wanra ilitum ki puji je mane akhe wan pulote ahom lang ke chini ne to do thai lase karbi atum hansi ilitum arleng hijana tum ke thek kere tum hasi ini tum kehang pilo non la JSK pen alam event is kami mungkin dokter dia pun kan cuci aterank presiden jasa havar regional committee alam presiden alam jefa jening negla betul lepas baca di konsulat BNCC ajaimek arts, science, and commerce. Di, malaki combine ang to kung maniki ka. Di, nasuting kasi dito kanto na. Kasi apin si release to. Di, kasi nato mga arts kaya nato, you are okay with that, or you want to change? Huh? You want to change? You're okay, right? All right. What about commerce? What about commerce? Only two. So are you okay with your course? With your stream? You're happy? Okay, I will answer that after. Usumarat tu ka apa ya popana hisab pipinenti usumarat tu sekolah long kami hisab pipinenti ko ano magkundun de examination anke wrong asa wrong kasi kami hisab pipinenti pe po tu ka pusong hat wrong apan hisab pipinenti kalima kala nisumar akun pining ke undun lo bahini na unpidun chito metrike imu dabante BA na kundun chito BCom na kundun chito BSc na kundun chito abang phuki na hisab pinakat a hisab pachipi pedadabang phuke lake society mate kampang along kesedang dunde mate wrong along kesedang dunde abang phuki na kore dasile havar mon atumon ke bajak dia pan ini tuman package harus to ajaimek pan tanggai kai song lo nasi kadu ka bisa kami early morning TV next lapen Tolong SK along nang SK reference along ini abang ke disiplin pelotang nang itu lo kecari lo sekarang nang itu bisa disiplin cemen pendek isi homas lo sekarang nang itu sai ke kema mo doang kami ikem kita mau kami isi disiplin cemen pendek pelotang hala nang itu ikem kita masai amo lo kami doang ma kili dam nanti hala pagili dam nanti PD ng Joendra, pinakiraw ng Johandra, kasona program yung si, ilitum bipon, bonglo pulutang te, ilitum Karbia Society, kaching tu tede jia lama wedon marlietu. Ilitum ahofet Karbia Society, itum papipig lang, lo kacarlia nata, isumar pan school thonung kokto, kola koan ma school along, master atun kethan, kola dak ilitum masumar koan ma concentrate pentong
kapuji tun lo ne kapuji tun de lo di hala bang ilitum school la hemar lo ke kelang tun de lasi school suti de lo polotante ilitum hala dak school along master ason thonsi hem ta ilitum lasu suwa master apia pojok kali alang li master ason si ilitum bebohar kurisi alang di usumarapan hanangi lapente kuishona mukhasita purikha mukhasita me hem along ta ilitum enpon nagi don malitum havar along jungthung havar kangthur aterank pen kapatir pipon Ingdeng pli labang so education awareness kam public meet labang so amai long litum kar bilo charlie asong aphan tame nang chop hapon apot nilihin pen aprang sila bang so aterang aphan akiru pipajir iglo lapel labang so amai long niliket hek dam long ateng polotang te mai long penan speaker to malam kaning jilong kar judun long ateng polotang te labang so aterang atu establish that pen penang an loka charlie anathu bang penang ana kachihung la pena kachingkur hekdun long lu pusi penang ana lam phe ribdun long nasilabang solong nilihin pa chuniri kangthung bang lalo pini lada pakai jungthung havar ching kangthur aterang atuma son athak ahawar tin tame lapuson awareness mate cheroktok amai bipon lo pulotang te ilitum penang ana dembang ke loga charlie pencenglok kaprek ilitum mesen ilitum karbia society long ke claim ke dam ke messenger phat ilitum ka chethan ka chimu misa platform lo uslihin pen matha dam asilabang so platform long ilitum karbia khe tum tame ilitum mabang ke ilitum aron bari matum bang ke penang ana dembang ke ilitum ke ningkani sekwen labang so kachingki ka chethan ka chimu halabang so platform long thaiwe Rasinona sona thak yong si along tina hawartin tamila sona thai awareness program denglo pulutang te penang ana dimbang kelitum baprang dun unjima pusinilin permathada kalau bulan Pusi nili panang pachini pondo lapen aprang sita nili wanglong lo lasi pining pen anke nili phongni lo ke wanglong tang hedi da jungthung havar labang so ken kam ka chejor pon ke mepi ka sailo lapen dak jungthung la puchot kali desi akapre ka dimalong sita me labang so loka charlie aputha cheroktok ame gi bipon kya kenang so athema ilitum non apirthe chelandam lo pulotang te akeme da do akheno ta do di tasi labang so ke me ka no long ilitum asu si ka chiri pensi ken kam chejor nang ji tasi ke thek pi ka por hu sita me chiting ne da son sita me tum do kokati mate ka pangwi khrang sita me ke do kok itum son do kokati tasi la pusona por hut ilitum jong si aning kan wang mate un pulotang te ningkan si along phongni le labang so ka cherok to ka me bi pon lo pulotang te ilitum non ke thek ki pon bom kiding pon bom aklimang phar dum sita me asu se nang chini pon thupo ko puson si itum ken kam ka chejor nang ji ma ko so hina na thu si itum ka charli do nang ji ma mate ne me thang ke thek la pe ne me thang ne ja kong ke do an pe ne li gyan ke do la ka do we ka pachara pe ne ko puson si ka phang pon thegi ma la hai hu alam ke la ke thana tum resource persons pusita me mate dak rong asar tum pusita me la pe la non son son dak jungthung havar lo ge non song sar tum puno la ka do ko be tum di alang li tum pesita me than pon bom lo pulotang te hala osumar dum bang aklimang phar lo ka charli tum an bang ke cheroktok pensi do po di ke thega hina na thu sita me paprang mon po kachire pen sita me paprang pon bo cheroktok pen sita me paprang mon bo bang sita me chongthui pon pe det bo jola puson na pen la solong lo ka charli long ke non son son jo alang litum ke en pon athepi si athepi ke mepik la ke arta ki jum hek pen piso ke en penan ke do la so hina na thu sita me lo ke technique pak lo so mar to sita me kopi ko son pelo ne klodun bu ti po an gela bang so hina na thu ken kam che jordan de ti sita me ki sunge ka do we phonun de ti lo la pe nang sheplang bo na sila so hina na thu sita me ko puson si kapa claim kledeji ma la pen ken kam kapa chejor je deji ma hai huelam sita me chathan pon lo pulo tang te mi o la pe la so teng bi jalang li tum ken kam chejor pon ama si ni le ning sampolo la da ke wang long la pen ka do ko ve ka chet la da ka do ko ve ka ching room pen ka charli dun la pen la ka ching room tumang bong pen ko puson sa alang li tum nang ke thak dun a response ke long la ta me pick very positive la si ni le ning sampik la bang so ajai me ke bang labang so jai megalong na ke chitong dun pen jo kecok Ingdeng pini la jungthung risumara terana tumni liphan chief guest hisab jinang hang lo la pen ladak chief guest wang we prang dalang litum penang ada development scheme nang hang pon lo la si suppose solar light ani li pipon lo la pen ladak waiting set mokha repairing naim pulo la ta nili ating mokha nang pothai lo
Ase alang litum la awareness ke por bangke ahok pet ke BP kalam no lage. Ate itu risoi jang pena tu ngeja pon theke masih risoi jang tu kapur hi nahi kuson malah ta chini ne do ulo tapi na guardian atum sitame lason mane cheroktok amai ga pena joini osomar atum kapur hi katekuk do ulo non ke la somar aterank atum alang litum ke claim pon bangke bangke ninga klong bani tum ta churu dun lo. Kat news lapen karbi live a media bitung utumpan ani gang sama kardom ipajariglo nilitum patumi lapen pini aparman panini aparman nilitum jungthung hawar kangthur aterank pen patir piponsi hawar si chingthor nangji hawar si lo kecharli chihung nangji pendang lok ke patu ke parongro hai hui pusami ilitum kecharli akenang sot po jok si nilitum lahai hui mang pon pen si nilitum jungthung hawar kangthur aterang pen nilitum pli Ingdeng education awareness lapen public meets labang ajaimek deng ponlo anparta labang solong nilitum kaprek patu parongro aiwen hai hui pusami nilitum deng pon hala solong ini nilitum radamei pialong nang cetong dun aluhi sarpo lunsing teron mate nilitum 15 nong mahamaya constituency long lokale mesi alang lepusami nilitum long nang cetong dun lo anparta education awareness labang so ajaimek along nilitum phan lam nang ke pathan pon jimate nitum kachopapon invited speaker assistant professor Megi Katharpi anparta Dr. Bibison Rongpi Longmirjeng College Principal anparta nilitum along nang cetong dun Assam Gorob Award 2025 Dr. Binong Teron pusami nilitum along nang cetong dun pensi nilitum aphan mesen lo ke charli nang jia puthak pendang lok bidi sore nilitum hawararat phan kangsi nilitum pinia mai bangke padopon lo anparta kijut siapor nilitum aningkan wang pusami jungthung hawaralong lo ke charli yaw somar metric ke pas higher secondary ke pas pendang lok degree ke pas master degree ke pas atum phan pusami karcho labang ajaimek pusami padopon lason thak si peneng pusami nilitum bang thong kep ra pho abat aw somaratum phan nilitum archu pon long lo lapen lapuan archu pon pensi nilitum peneng ajaimek bangke ington pon ekok lo kardom nilining arong piklo lapen choro piklo nilitum phan la puson nangkar chopon apot nili non charlie bomke Ingdeng crazy thong rong hang higher secondary school pen commerce dak madlo chinthong rong hang higher secondary school long amado men charlie poning tipi nili ke pas lagi Tiangong higher secondary school pen nili non charlie bom lagi art stream la Tiangong higher secondary school long masih chitun tu pelo lo pini la dak nang karchui la sojai meglong nang karchui upon nilhin men rolo di kematha lagi luthan indut mesen luthan bang pisi ciman kangtung nili la simatha iki nya lagi jur erong perpi Gabriel English School pen talang litum hanang karcho thega pot mesen luthan bang pisi ciman kangtung long cheroktok bi nege pas ke da monsinai English High Secondary pen noni dunmam ke nogong Concept Junior College first year science stream tum nage un bote doctor siman jipu yo si un bote nai than ma mission lo pipini ke charli ning hormu banang than kang ulo about arts commerce pen science man mane PPA stream mane ki en pon ba high sinai than Mai than ma mission lo na education awareness club public meet 2026 bang la bang mission lo dilihin me sop pen da lo